Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí dui sairgán hotá hoitam mone hoódde, añárar ARU r de asé zimmadar, ARU r de asé DG sáb, añárar mastor Rezauddin sáb óite loi, aró zeduggún de asé DG ókkol asé óriya, DG hoó foribó, bekkún DG añáralla buli. Tóile onoráre ekkán sual goittám mone hoódde, Mog bagi ókkole aijja drone hámela goríyore Mongdor maze 283 foijjonto manúic buzung gañor maze mari felaiyé de, Halizar gudar fanor maze mari felaiyé de, kule am duniyaire deháiyore. Aijja tuáñra DG sáb ókkol hoçé giyé goi, ARU r DG sáb ókkol hoçé giyé goi? ARU re kúb gorí roiyó de, kúb gorí felaiyó de, Rohingyar murubbi ókkolaiyore, onorá hoçé giyé goi aijja? Ataullare sáñt dito hon to, yián to duniyair kanun mozin zurum buli hoór, onorá yián no hoór, thík asé, accá, onoráttu yián gom no lage, no hoó na. Rohingya ide asé fosón goríyore tuille de, Rohingyar mamalare hál goríbolla buli, íinore tuáñrattu gom no lage de óile, tuáñrattu átiyar duara gom no lage buli hoór, accá, yián no goilla, osubida nai. Yián to kuliyore am hoi faittám óla, duniyar muúntu aiyóre, duniyar midiyar maze aiyóre asé, dhoóñr dhoóñr midiyar maze aiyóre asé, onorá hás gorí ARU r DG ókkol onorá to hoi faittám óla yián. Yián to honó duniyar kanunor maze zurum no. Mog bagiye engori saái sitiyore pablikor uore base bombari gorédde. Yián ki duniyar kanunor maze, law maze yián ki asé de né? Éilla gorí fare né? Duniyar law mozin, añár zana mozin de asé, duniyar de asé, ei duún lorai soledde eçé uddúa. Ei lorai soledde eçé uggúa kanun asé. Ibá war crime no ówa foribó. Maincór thalor maze bombari gorón, komzur ókkolore maron, maiyafuain ókkolore maron, gura gura fuaindore mari felon. Iín de asé fara fara bombari gorón, iín de asé duniyar law maze uddúa mana. Te yiánor zodi tuáñra abas tuli no faro de óile, ar keén Rohingyar DG ókkol ódde, keén onorá Rohingyar ARU óila de? Ó Rohingyar de asé ARU re kobza gorí roiyé de Rohingyar murubbi ókkol, tuáñra de beci dhoóñr dhoóñr gal ókkol maro. Tuáñrar muúntu de, tuáñrar nozoror maze Rohingyar bútore ar buzó yián nai, tuáñra bade en hoiyóre, tuáñra dhíkela diyóre hotá hoó de manúic. Hé, tuáñra aijja hoçé giyé goi? Mog bagiye engori kule am, kotol am gorédde Rohingyare. Yián ki duniyar muúntu tuli dórar mana de né? Hoçé giyé goi tuáñra Rohingyar DG ókkol, ó Miyailla Hakku hoçé giyé goi bái? Hé, Rezauddin sáb hoçé giyé goi bái, tuñí hoçé giyé goi? Hé, giyé asé, ARU re de asé, reform gora buli hoiyóre de asé, eçé side loi giyé de, kurusi loi giyé de, ki nam hoó, Azim Fazim, ín hoçé giyé goi bái, tuáñra hoçé giyé goi ehón? En nizam kera loiyó, hoddin sairi de, tuáñra honokkán abas tuliba buli sairi de, tuáñra honokkán abas no tulor ar, añí koumor fokkóttu yián abas añár beci maincé hoiyé añár hasor maze. Hé, añár hotá yián Rohingya koumor fokkóttu hoóidde. Tuáñra hoçé giyé goi aijja foijjonto? Aijja to hoddin óiye, Mongdor maze bombari goríyore de asé, drone hámela goríyore Mog bagiye 283 foijjonto Rohingyar gura gura fuain mari felaiyé de. Hé, tuáñra aijja foijjonto tuáñrar honó abas kela nai. Tuáñra duniyar muúntu tuli kela no dórór. Yián ki duniyar muúntu tuli dóra mana óiye de né? Náki tuáñrar Mog bagi tuáñrar cúddor bái hísabe de asé, ítarar kélaf abas no tulódde? Hé, hoó sai. Ataullaye goittó buli de duniyar muúntu ende fot goi tuli ditta, íta terrorist hoitá. Aijja Mog bagiye endilla gorí zulum gorí mari felaiyé de, buzí no, hommai goijjé yar age. Honokkán tuáñra abas no tuló. Aijja Mongdor maze aiyóre endilla kule am, kotol am gorér Moge. Tuáñra ei aiyó nizam mari roiyó. Tuáñra ki Rohingyar ki bálai goríbolla tuáñra óiyo de party ibá náki Rohingyare zulum goráibolla óiyo de, hé, hoó sai. Tuáñra hoçé giyé goi? Tuáñra endilla abas kela nai. Hono dháke de asé, endilla de asé, aijja Butidong óite Mongdo foijjonto engori Rohingyare de asé buna buna sang sang mari feledde. Mog bagi ókkole de asé drone hámela gorí, farar maze bombari gorí, dhoóñr dhoóñr bom ókkol mari, roket ókkol mari mari de asé, fara fara manúic mari, Rohingya ókkol sai sai thiki thiki maredde. Aijja foijjonto tuáñrattu DG r torfóttu honó ekkán abas tuli de no dekílam. Ar beci deri óite sairi hotá yián aijja hoóidde. Butidong maze zulum gorédde yá óite. Aijja Mongdor maze engori drone hámela gorí duún manúic mari felaiyé de ei foijjonto. Tuáñra honó uggúa midiyar maze aiyóre ekkán hotá cúndor gorí hoiyó de nai, DG sábor hotá hoóidde. Ó DG mastor Rezauddin sáb, onore hoóidde, onor group yó hoçé giyé goi? One óite loi zedukkún ya ARU r maze asó, onora hoçé giyé goi? Yá kela onora nizam mari roiyó? Ende de Rohingyalla ham beci gorí, hoçé ham goijjé de dekó na. Endilla wokto ibár maze tuáñra no maitó sailé koumolla ar keén ham goródde bazi ókkol hoó sai. Koumottú, koume honokkán hoilé tuáñra koumoré de asé lagai diba, koumor de asé hóraf, koume galali goré en hoiba. Te tuáñra koumolla endilla mouka loi zodi mató dóile, koumoré engori de asé Mog bagi ókkole drone hámela gorí mari felaiyé de, yiáno ki duniyar muúntu tuli dóra mana de né? Yiáno zurum de né, hoó sai. Hoçé giyé goi tuáñra engori? Ó Azim bái sáb, onora hoçé giyé goi? Onora de gola tani tani ore de asé, hé? Rohingya koume siyasot no buzé, Kuran hádis no buzé, en hoiyóre goto kailla no foóri fúnilam. Mogore berador daki, Mogore, tuáñr beradore engori zulum gorédde, hoçé giyé goi tuáñra iín? Aró tuáñra ARU r de asé zimmadar buli hoiyóre, giya dóri boi de. ARU zimmadar torfóttu uggwá honikka interview giya Mog bái ókkolore hélaf de no dekílam, engori Mog bái ókkole zulum gorédde. Fura duniyai foijjonto abas tuille. Tuáñra hoçé giyé goi engori? Tuáñra kiyólla suna kere ARU buli Rohingyar umbrella buli hoiyóre boi roiyó? Tui aró ham beci gorí no goródde, ham goródde hoçé? Ham goródde tuáñra feçor lora goródde dekídde. Endilla októr maze tuáñra nizam mari táile iíno ki duniyar modde tuli don mana de né? Hé hoó sai, hoile hoiye hora ói zagói ar né? Tuáñra kiyólla suna kere ARU r giya buli zimmadar buli hoiyóre dóri ore boi roiyó? Iínoré salai fare de, gorí fare de maincóre dó na. Tuáñra kiyólla suna kere ARU r zimmadar buli hoiyóre de asé, oinno decór maze zaiyóre settle óiyore tuáñra koumor zimmadar loi boi roiyó. Eén októr maze tuáñra nizam mari táile tuáñra no hoibo né, koume gelali no goríbo né? Hé hoó sai. Fura Rohingya koumore hoito manúic sual goró. Ar iín zeçé boinné, éçe sual goró. Endilla októr maze yó tui ya, ARU, FRU hoddé nizam mari táile. Koum asé de fura hoile Mog bagiye. Iíne de asé Mog bagire, Mog bagi ókkole Rohingyare saái de thíki di guli marer. Iínoré aró ítara berador hoiyóre, bodda hoiyóre, hakku hoiyóre, bonjama hoiyóre, engori tarár giya dóilla gorí matar. Tará zulum gorédde tuli no dórer. Engori zulum gorí, engori saái de thíki di guli marer, tuáñra hoçé giyé goi? Koum fura ferót no né? Tuáñra ar Rohingya to keitté ladde? Hé hoó sai. Honódin uggwá media maze aiyóre interview dibar no fúnlam, Mog bagiye engori zulum gorédde. Endilla gorí thíki di guli mari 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 félaidde saái saáire. Talor maze guli mari, farar maze guli mari. Rohingya zomidar goi de zai guli mari. Nor uore zai, doriyar uore zai guli mari. Bombari gorí mari félaidde. Tuáñra hoçé giyé goi? Tuáñra suna kere koumor zimmadar buli hoiyóre zimmadar loi kiyólla tuáñra koumor muntu dhoóñr dhoóñr gal maro sai hoó sai. Iíno ki mana de né? Ataullah gorédde aiccá duniyar muntu dor giya gorón mana. Accá, thík asé, Ataullah háraf. Te tuáñra iín ki, iya goródde iín kiyólla abas no tulor, iín ki duniyar muntu Mog bagir kiyólla abas tulor mana óiye de né? Hé hoó sai. Hoçé giyé goi tuáñra? Tuáñra ARU hoçé giyé goi? Ó Indira Siddiqui sáb, hotó de buzíya kuwalaila, hotó Facebook or maze asé lekíla, ya tuáñra hoçé giyé goi? Niyamot kuno maze dhumar jumar gorí kiyólla boi roiyó, ARU maze goli ore. Hé hoó sai. Tuáñra giyé goi hoçé? Koum fura ferót de né Mog bagiye? Yá yó ki tuáñra Mog bagir kiyólla abas no tuliba né? Aijjó foijjonto buzí no fare toba gorí bade Mog bagiye Mongdóre toba goillé de engori sang sang mari félaidde. Tuáñrar honó uggwá interview no fúnilam. ARU hoódde Rezauddinor honó uggwá abas no fúnilam. Oinno oinno decór maincé oinno koumor abas tuler Mog bagir kiyólla. Tuáñra hoçé giyé goi? Tuáñra ar keén Rohingyar ARU zimmadar giya boinno de? Hé hoó sai. Añára abas fúnir, abas di aiccó. Koume bura bála hoibar agottú tuáñra abas di aiccó, buijjó? Añí ar lamba no hoiyum né, hoile hoiye háraf ói zagói. Iín boddac no óiyer bazi ókkolar. Rohingyare fura féler Mog bagi ókkole. Ó fura Rohingya koum ókkol, abas tulo, iínor kélaf abas tulo. Ziíne koumor zimmadari buli, ARU buli hoiyére, ítara legal party hísabe duniyar muntu ítarar abas fúnibo. Iín Mog bagir kélaf abas tulon duniyar muntu jurum no. Saái saái Moge engori zulum gorí mari félaidde Rohingyare, bombari gorédde. Iín duniyar muntu tuli don mana no. Iín duniyar kanunor kélaf no bazi ókkol. Iíne kélaf no tuler. Rohingya ye koume kissú hoile iíne to abas tulibar kélaf ítara terrorist ókkol bolla. Aijja ítara hoçé giyé goi? Mog bagi terrorist ókkole engori Rohingyare mari félaidde. Fura koume abas tulo iínor kélaf. ARU r zimmadari loiye de ítarar uore.